Mbuo hnangv nor ziangh haaix nyungc maengc dongh mbuo haih gorngv gorngv mbuo daic hnyouv nqaai aqv. Maaih ziex dauh mienh yie buangh zuqc ninh mbuo, ninh gorngv daic hnyouv nqaai, maaih nyungc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo haiz zuqc zoux dangh fai. Se gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv baac ih hnoi jiex haaix dauh gorngv depart in peace, baengh orn nyei guei seix fai gorngv daic hnyouv nqaai. Luke chapter 2, verse 25 to 35. Lugaa Sou da'nyeic zaang 25 yiemc mingh taux 35 yiemc oc. Ndaangc yie doqc Lugaa Sou da'nyeic zaang 25 yiemc mingh taux 35 yiemc oc, yie zuqc doqc deix ganh yiemc Ging-Sou bun mbuo haih bieqc hnyouv ninh nyei context fai ninh nyei eix leiz nyei. Se gorngv mbuo mv doqc taux wuov buo horngh nor, liemh zeih doqc yiemc Ging-Sou nor, mbuo mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc gorngv, zoux haaix nyungc dauh mienh ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Weic naaiv yie zuqc doqc deix dieh yiemc Ging-Sou liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux oc. Yiem Lugaa Sou da'nyeic zaang 21 mingh taux 24 oc. Nor se gorngv mbuo mangc jienv Ging-Sou nor, for those of you, Mien is not your native language, I put a summary of my message on the back of the PowerPoint. So just follow along the PowerPoint. Lugaa Sou da'nyeic zaang 21 yiemc taux 24 yiemc oc. Ndaangc mbuo doqc taux context ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu cuotv seix buangv hietc hnoi wuov hnoi, taux ziangh hoc tengx ninh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo ziouc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Naaiv norm mbuox Maa^li^yaa maiv gaengh maaih sin wuov zanc, fin-mienh tengx cuotv ziangx mi'aqv. Ei jienv Mose nyei leiz-latc, Maa^li^yaa saax uix nyei hnoi-nyieqc taux, Yosepv caux Maa^li^yaa ziouc dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh fungx bun Ziouv. Ei Ziouv nyei leiz-latc fiev jienv gorngv, haaix dauh yungz duqv dauh dorn oix zuqc fungx bun Ziouv. Ninh mbuo yaac ei jienv leiz-latc dorh ga'naaiv mingh ziec bun Ziouv hnangv naaiv, yietc doix norqc nqo fai i norm baeqc gopv lunx. Ninh mbuo se jomc nyei mienh, jomc nyei mienh naaic dorh naaiv mingh hnangv nor fongc horc oc. Mv baac ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor zoux oc, bun taux Yesu Giduc, mbuo zuqc mangc taux loz Ging-Sou oc. Loz Ging-Sou yiem Lewi Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, naaiv zinh ndaangc ninh mbuo nyei ngaengc waac hnangv nor, se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz yungz duqv dauh dorn, wuov dauh m'sieqv dorn maaih uix siec hnoi hnangv sin yienc nyei hnoi-nyieqc maaih uix wuov nor, taux da'betv wuov hnoi oix zuqc tengx ninh wuov dauh gu'nguaaz oc dorn jiex gaatv nyei leiz. Liuz wuov nzunc hnoi nor, liuz yiem da'feix yiemc ninh gorngv, m'sieqv dorn corc oix zuqc aengx zuov 33 hnoi cingx daaih maaih saax cing-nzengc, saax nzengc yungz gu'nguaaz cuotv nziaamv nyei uix. Ninh yaac maiv dungx muoqv zuqc haaix nyungc cing-nzengc nyei ga'naaiv, yaac maiv dungx bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Zuov taux yungz gu'nguaaz cuotv nziaamv nyei uix nyei hnoi-nyieqc buangv. Maaih leiz gorngv ninh mbuo nyei fingx naaic se gorngv meih yungz duqv dauh dorn oc, siec hnoi naaic meih zuqc, siec hnoi liuz hietc hnoi hnoi meih zuqc jiex gaatv nyei leiz ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi naaic m'sieqv dorn naaic zuqc zuov 33 hnoi oc, yietc zungv benx 41 hnoi oc. Hnangv nor naaic zuov jienv liuz se daaih benx saax liuz ninh uix nor liuz se haih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor hnangv zinh ndaangc mbuo mienh maaih gu'nguaaz liuz mbuo gec jienv wuov hnangv nor eix leiz ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Mv baac naaiv mbuo buatc taux hnangv nor liuz yietv hnangv nor zoux liuz oc, m'deix 40 hnoi jiex liuz oc, wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo zuqc dorh ninh mbuo gu'nguaaz mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi naaiv maaih eix leiz naaic, ninh mbuo gorngv naaic maaih eix leiz gorngv zinh ndaangc weic zuqc Tin-Hungh siex ninh mbuo m'jangc dorn dauh dauh dorn nyei maengc oc. Dauh dauh ninh mbuo maaih gu'nguaaz, da'yietv dauh dorn ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh buov ziec naaic fongc horc naaic hnangv nor, dorh ga'naaiv mingh buov ziec. Jomc nyei mienh nor dorh norqc mingh oc, mv baac butv zoih nyei mienh nor ninh mbuo nongc wuov ba'gi yungh borqv jienv ga'ndiev mienh. Mv baac se gorngv meih yungz duqv sieqv nor, oix zuqc zuov oc 80 hnoi. Duqv dorn nor 40 hnoi, sieqv naaic 80 hnoi, oix zuqc hnangv nor saax uix oc. Liuz wuov nzunc hnoi m'sieqv dorn ziouc aengx zuqc, mv daan hnangv oc, liuz meih hnangv nor zuov liuz, liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo dorh jienv mingh taux ziec nor, sai mienh ziouc dorh naaiv deix ga'naaiv yiem Ziouv nyei nza'hmien ziec tengx saax nzengc yungz gu'nguaaz cuotv nyei nziaamv nyei uix. Naaiv se m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz nyei leiz, maiv gunv yungz dorn fai yungz sieqv oc. Yungz dorn 40 hnoi, yungz sieqv 80 hnoi hnangv nor. Liuz yungz jienv liuz zuqc yiem biauv liuz wuov nzunc hnoi mingh taux liuz ninh mbuo saax liuz uix oc, ninh mbuo se daaih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei oc. Se gorngv ninh maiv maaih nyaanh maaiz dauh ba'gi yungh dorn oc, ninh oix zuqc dorh i norm norqc nqo fai i norm baeqc gopv. Yesu mbuo oc, weic zuqc ninh maa mbuo jomc daaih oc, mv maaih liuz ninh mbuo dorh i norm norqc mingh hnangv nor zoux. Longc norm, ninh gorngv norm buov oc, maaih norm benx fongc horc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo maaih norm fiqv zuiz, maaih norm saax uix oc, bun mbuo mangc taux hnangv nor bun ninh mbuo cing-nzengc nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux ninh mbuo nyei hoz dauh hnangv nor nyei. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo duqv liuz Yesu oc, liuz ninh mbuo dorh jienv Yesu mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv daaih liuz ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz 25 yiemc borqv jienv mingh nor mbuo bieqc hnyouv oc, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maaih laanh mienh mbuox heuc Se^me^on. Ninh zoux kuv mienh gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Ninh zuov jienv Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh. Singx Lingh yaac caux ninh yiem. Singx Lingh bun ninh hiuv duqv oc, zuov taux buatc Ziouv laengz bun wuov dauh Giduc cingx daaih daic. Ninh gorngv eix leiz nor, Singx Lingh mbuox ninh gorngv, meih mv gaengh daic zuov taux meih buatc Yesu Giduc oc. Naaiv liuz zuqc hnoi naaiv ninh zuov jienv oc, liuz taux ninh mbuo saax uix baac liuz ninh mbuo daaih oc, liuz ninh buangh zuqc ninh. Singx Lingh dorh Si^me^on bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yosepv caux Maa^li^yaa dorh Yesu bieqc mingh oix ei jienv leiz zoux. Mbuo jangx jienv oc, siec hnoi liuz, liuz maaih yietc hnoi 8 hnoi jiex gaatv leiz, aengx zuov 30 hnoi, 3 hnoi oc, liuz wuov zuqc hnoi benx 40 hnoi liuz ninh mbuo sai dorh fu'jueiv mingh hnangv nor fongc horc. Si^me^on ziouc hopv jienv Yesu ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv, Ziouv aac, ninh laengz nyei waac ninh zoux ziangx aqv. Ih zanc yie, meih nyei bou, baengh orn nyei gueix seix. Ninh gorngv, Ziouv aac, ei meih gorngv nyei waac meih zoux ziangx aqv. Ih zanc bun yie baengh orn nyei gueix seix. Tin-Hungh laengz jienv bun ninh gorngv, meih mv gaengh daic, meih oix duqv buatc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Ih zanc ninh hopv jienv Yesu Giduc, ninh gorngv, Ziouv aac, yie duqv buatc liuz bun yie baengh orn nyei gueix seix, weic zuqc yie ganh nyei m'zing oc duqv buatc liuz meih nyei njoux en, dongh meih dorng jienv maanc fingx mienh liuc leiz ziangx nyei njoux en. Naaiv dauh gu'nguaaz zoux njang bun ganh fingx mienh hiuv duqv meih nyei eix, yaac bun mienh taaih meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Gu'nguaaz nyei diex maac mbuoqc horngh haic Si^me^on hnangv naaiv nor gorngv mv deix jauv-louc. Si^me^on buang waac bun ninh mbuo aengx mbuox Yesu nyei maa, Maa^li^yaa, Tin-Hungh ginv naaiv dauh gu'nguaaz daaih bun I^saa^laa^en Mienh camv nyei zuqc mietc, bun camv nyei duqv njoux. Ninh oix benx norm jangx-hoc, mv baac maaih mienh camv oix daanh ninh, bun ninh mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv biux mengh cuotv daaih. Meih mbuo buangh zuqc nzauh hnangv nzuqc ndaauv baqv jienv meih mbuo nyei mba'nziu nor. Ninh gorngv taux gorngv Yesu oc, bun mienh camv duqv njoux, bun mienh camv oix zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo ginv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv yaac Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv liuz maengc. Weic mbuo mv sienx kaux Yesu, mbuo ginv mingh ndortv deic nyuoqc. Haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc, Tin-Hungh hnamv nyei, mv baac mbuo ganh ginv mv muangx Tin-Hungh. Mv baac naaiv ih hnoi lengc jeiv yie zorqv yietc dauh mienh nyei maengc daaih hoqc taux yietc nyungc bun mbuo mangc taux oc. Gorngv taux gorngv mbuo sienx gorngv mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc naaiv, jienv jiex yietc nyungc bun mbuo maengc naaic, ndaangc mbuo guei seix oc, ndaangc mbuo daic naaic, jienv jiex bun mbuo naaic, mbuo zuqc zipv Yesu nyei njoux en. Hnangv Si^me^on nor, ninh gorngv ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en liuz, ih zanc ninh daic hnyouv nqaai aqv, bun ninh baengh orn nyei guei seix. Se gorngv mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh oc, Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx ninh nor, mbuo mouz laanh mienh haih gorngv gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz nyei waac laengz njoux mbuo. Ih zanc mbuo baengh orn nyei guei seix aqv. Ih zanc mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai aqv. Lugaa Sou 2 zaang 29 yiemc hnangv nor, se gorngv mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai oc, mbuo baengh orn nyei guei seix weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Yesu ninh bungx nqoi mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev oc. Weic naaiv mbuo haih gorngv hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor hnangv haaix nor, ih zanc norm hoc mbuo ziangh jienv haaix nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih gorngv nyei fai? Yie naaic gaax mbuo, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haih gorngv, yie naaic yie baengh orn nyei guei seix. Haaix zanc naaic baac zorngv taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh yie mingh naaic, yie baengh orn nyei guei seix, yie daic duqv hnyouv nqaai aqv. Fai gorngv yie maaih nyungc yiem nyei maengc yie corc zuqc zoux, maaih nyungc yiem maengc yie haiz hnyouv mv nqaai oix zuqc zoux. Maaih haaix nyungc yiem meih maengc dongh meih hnyouv mv nqaai zuqc zoux oc? Da'yietv nyungc se gorngv meih mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, meih oix zuqc zoux nyei naaic sienx kaux Yesu Giduc, weic zuqc sienx kaux Yesu Giduc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mingh tin-dorngh mingh deic nyuoqc dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo haih ginv nyei ziangh hoc oc. Jienv nyei hnangv nor, Si^me^on oc, ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Weic zuqc haaix nyungc ninh daic hnyouv nqaai? Ih hnoi mbuo mangc biei nyungc. Biei nyungc weic zuqc haaix nyungc ninh daic hnyouv nqaai oc? Da'yietv nyungc ninh daic hnyouv nqaai weic zuqc ninh benx Singx Lingh dorh nyei mienh. Maaih Singx Lingh dorh ninh nyei mienh oc, ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Da'nyeic nyungc ninh benx ei Ging-Sou njaaux nyei mienh, ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Da'faam nyungc ninh benx muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Da'feix nyungc ninh duqv buatc caux duqv zipv njoux en nyei mienh, ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh, se gorngv mbuo maaih naaiv deix biei nyungc oc, mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo nyei mienh, maaih ei Ging-Sou njaaux nyei mienh, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo duqv buatc Tin-Hungh njoux en nyei mienh, mouz laanh mienh qiex dangx naaic, ninh gorngv ninh mbuo daic hnyouv nqaai, ninh mbuo baengh orn guei seix. Weic zuqc haaix nyungc yie hnangv naaiv gorngv oc? Weic zuqc yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo buatc lunx nyei baan camv nyei oc, mv maaih mienh gox mienh. Janx jiu-baang naaic mienh gox mienh camv gorqv. Haaix zanc naaic baac zorqv ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor, yie mbuo mingh mangc ninh mbuo oc, mv gunv ninh mbuo bueix jienv ninh mbuo ganh biauv fai yiem mienh gox nyei dorngx fai oc, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor, ninh mbuo hnangv dorh heuc yie mbuo mingh mangc taux, oix ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei caux ninh mbuo gorngv waac. Mouz laanh mienh yie mbuo buangh taux zorqv ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh zinh ndaangc mbuo haiz ninh mbuo zingh ginx gorngv ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo duqv nyiemc Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv, duqv zipv Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo gengh duqv gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc nyei. Mouz laanh mienh yie mbuo buangh taux naaic nzunc nzunc maiv nzunc gorngv, mouz laanh mienh buangh zuqc naaic ninh mbuo gox maaih deix ninh mbuo gox maaih ziex nyungc baengc, maaih ninh mbuo gorngv, yie oix mingh aqv. Yie oix mingh caux Ziouv yiem aqv. Yie mbenc ziangx aqv. Yie oix mingh aqv. Yie oix baengh orn nyei guei seix aqv. Yie hnyouv nqaai aqv ih zanc naaic. Maaih camv nyei oc, yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih wuov, maaih dauh mienh hnangv nor. Ninh gorngv ninh baengh orn nyei guei seix aqv, gox haic aqv. Mingh taux ndie-sai biauv, ninh nyei haaix baac wuov zungv piatv mi'aqv. Liuz janx baeng nzengc yaang, janx gorngv mbuox yie mbuo mingh taux naaic, meih gorngv naaiv ninh hiuv nyei, mv baac ninh mv haih gorngv aqv. Liuz wuov zanc hnoi mingh taux naaic caux ninh daux gaux liuz, liuz ninh fu'jueiv hmuangv doic daaih mangc nzengc, yiem go yiem fatv daaih mangc nzengc ninh nor. Ninh gorngv ninh mv benx aqv, baeng liuz gorngv i hnoi daic aqv. Yie gorngv mbuox mbuo haaix dauh haiz nyei oc, mbuox mbuo tengx jienv ninh daux gaux nor. Liuz baeng liuz ninh zanc mv daic oc, zuov jienv i ziex hnoi liuz mv daic, mv daan gorngv mv daic hnangv, ninh corc aengx mingh yiem jienv mienh gox biauv lauh mv daic hnangv, ih zanc ninh aengx nangh daaih haih yangh jauv. Se gorngv mbuo duqv buatc ninh lungh muonz zanc mbuo buatc ninh nor, mbuo naaic gaax ninh, meih hnangv nor? Ninh gorngv Tin-Hungh zorc yie hnangv. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh zorc ninh hnangv, weic zuqc ndie-sai gorngv mv dauh mienh daaih mv benx nor oc. Mv baac dongh ninh nzuonx seix, aav lamh nzuonx seix coc ninh gorngv ninh ready. Ninh baengh orn oc, baengh orn nyei guei seix aqv. Yie sienx gorngv se gorngv maaih naaiv deix biei nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih gorngv nyei, yie baengh orn nyei guei seix. Zinh ndaangc mbuo jangx duqv mbuo ganh nyei oc. Mbuo funx faix nyei ziangh hoc nor, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv, se gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih yie ganh nyei maengc hnangv nor, zinh ndaangc kov sienx Tin-Hungh daaih mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh benx hnangv nor. Yie gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih nor, mv duqv niouv cie nor haiz daic hnyouv nqaai. Hnangv naaiv gorngv oc. Liuz zanc duqv niouv jienv cie oc, liuz gorngv, o, mv duqv mingh doqc sou haiz hnyouv nqaai. Mingh doqc sou haiz gorngv mv duqv longc auv nor haiz hnyouv nqaai. Liuz gorngv duqv jienv auv gorngv mv duqv fu'jueiv nor haiz hnyouv nqaai. Liuz wuov zanc hnoi yietc kang jiex kang oc, ih zanc nor haiz gorngv nyei fu'jueiv mv duqv buatc nyei fu'jueiv dorng jaa haiz jangx hnyouv nqaai. Mbuo mienh naaic hnangv nor nyei baamh mienh oc. Mv baac Ging-Sou naaic ninh gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mbuo maaih biei nyungc nor, yiem mbuo nyei maengc dongh deix naaiv, mbuo haih baengh orn nyei guei seix haih daic deix hnyouv nqaai. Mbuo yiem jienv naaiv mienh oc, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi mv gunv gox fai lunx fai oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc zengc ndongc haaix camv. Mv baac mbuo oix zuqc ziangh hnoi-hnoi zuqc benx buangv nyei maengc, oix zuqc ziangh daaih benx dongh hnyouv nqaai nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo mv duqv zuov taux mienh nzuonx seix liuz daaih gorngv oc. Yie yiem mbuo jiu-baang nyei gorngv, maaih ziex dauh ninh mbuo gox nyei wuov baan maaih domh mienh nyei deix naaic, ninh mv ziangh seix ninh mv gorngv. Maaih jienv phone naaic mv heuc mv zoux nyungc, nzuonx seix mbuo zaih mbuo piatv mbuo gorngv mienh mv haiz, dongh naaic gorngv hnamv nzuonx. Oix zuqc ziangh mv duqv maaih hnamv nzuonx nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, zoux haaix nyungc mv dauh mienh ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai, zoux haaix nyungc mv dauh mienh ninh gorngv ninh oix baengh orn nyei guei seix. Da'yietv nyungc weic zuqc ninh oc, Si^me^on bun Singx Lingh dorh nyei mienh. Bun Singx Lingh dorh nyei mienh oc, ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv ei Singx Lingh dorh benx Giduc nyei mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh yaac caux Si^me^on yiem. Lugaa Sou da'2 zaang 25 yiemc, Singx Lingh dorh jienv Si^me^on bieqc zaangc Tin-Hungh biauv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv daan gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem hnangv, maaih leiz gorngv ninh bun Singx Lingh gunv ninh. Mv baac ninh wuov Singx Lingh dorh ninh bieqc zaangc Tin-Hungh biauv. Se gorngv Tin-Hungh gengh dorh meih nor, dorh meih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Singx Lingh dorh ninh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv oc. Lugaa Sou da'2 zaang 27 yiemc. Ih zanc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu nyei mienh, Singx Lingh yiem wuov dauh mienh nyei hnyouv, Singx Lingh yaac dorh wuov dauh mienh. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx bun zoux bun Singx Lingh mun hnyouv fai gorngv zatv jienv Singx Lingh bun ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Lomaa Sou da'8 zaang da'9 yiemc gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Naaiv mengh nyei oc. Naaiv gorngv taux mbuox mbuo gorngv haaix dauh mv maaih Singx Lingh yiem ninh hnyouv, haaix dauh mv maaih Singx Lingh dorh, wuov dauh naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei. Maaih Singx Lingh nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv haih daic hnyouv baengh orn, baengh orn nyei guei seix fai daic deix hnyouv nqaai. Hnangv yie gorngv nor, yie buangh ziex dauh janx naaic hnangv nor. Maaih deix buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo gorngv heuc baaux zoih hlo nyei en oc. Diuh nzung naaiv ziex nzunc maaih deix ninh mbuo gox baan ninh mbuo oix gorngv mv fungc aqv. Baaux zoih hlo nyei en mbuox taux ninh mbuo, ninh mv lauh ninh gengh nzuonx seix mi'aqv. Ninh mbuo fu'jueiv gorngv ninh mbuo nzuonx seix naaic baengh orn gorngv buatc ninh mbuo. Ninh mbuo fu'jueiv yaac gengh haiz buangv hnyouv gorngv weic zuqc haaix nyungc dongh ninh mbuo haih zoux, haaix nyungc haih gorngv deix ninh mbuo gorngv nzengc mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc ninh gorngv, mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun nyei Singx Lingh yaac yiem mbuo nyei gu'nyuoz. Weic naaiv jienv nyei oc, maaih Singx Lingh nyei mienh oc, ninh mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai, haih daic duqv maaih baengh orn nyei guei seix oc. Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 14 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz oc, weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv hnangv mienh gorngv ziangh sieqv nor. Singx Lingh naaic ninh yiem mbuo nyei hnyouv naaic benx wuov njiec dingc nyei jauv oc. Zinh ndaangc mbuo mienh gorngv ziangh sieqv mbuo bun wuov jiem mienh wuov, mbuo dangh jienv deix i norm jiem doix nor, mbuo gorngv dauh mienh naaic mienh gorngv ziangh mi'aqv. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv gaengh dorng jaa, ih jaax hnoi mbuo buatc ninh mbuo dangh jienv mbu'ndongx nzaeng gorngv naaic mienh gorngv ziangh ninh mbuo mi'aqv. Benx njiec dingc liuz ninh mbuo mv gaengh dorng jaa, mv baac ninh mbuo njiec dingc mi'aqv hnangv nor. Singx Lingh naaic ninh yiem mbuo nyei hnyouv naaic njiec dingc oc. Mbuo mv gaengh duqv caux Tin-Hungh yiem, mv baac ih zanc Singx Lingh ninh caux mbuo yiem oc, bun cing gorngv ninh njiec dingc mbuo benx ninh naamh nyouz. Hnangv nor nor mbuo haih daic duqv guei seix fai daic duqv hnyouv nqaai oc, baengh orn nyei guei seix. Baulo ninh gorngv mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang, ninh gorngv mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 25 yiemc. Bun Singx Lingh zanc-zanc dorh jienv mbuo mingh, weic zuqc haaix nyungc? Bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, gan longx Tin-Hungh. Singx Lingh dorh nyei mienh hnangv nor oc. Mv daan hnangv, Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc ninh bun Singx Lingh dorh. Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc ninh ganh zungv bun Singx Lingh dorh. Corc mbuo doqc taux Matv^taai Sou 4 zaang 1 yiemc gorngv, Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh jienv ninh mingh wuov deic-bung-huaang, zuqc mienv nyei hungh seix ninh. Mbuo buatc oc, ninh jiex wuom nyei leiz liuz, Singx Lingh dorh jienv ninh, bun Singx Lingh dorh ninh. Yiem wuov deic-bung-huaang mv gunv hnangv nor baac mienv seix ninh. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv, Ging-Sou fiev jienv. Se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei mienh oc, mbuo haih gorngv yie daic naaic hnyouv nqaai. Yie daic duqv hnyouv nqaai weic zuqc qiex dangx wuov zanc hnangv mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic zuqc mbuo suiv mingh yietc liuz nyei dorngx oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv camv nyei, mbuo buatc nzuonx seix naaic, mbuo buatc corc ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Janx nyei dorngx naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo nor bungx sing bungx hnyouv, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Mienh nzuonx seix hnangv nor, weic zuqc se gorngv haaix dauh nzuonx seix naaic ninh mbuo heuc celebration of life. Janx nyei waac hnangv nor gorngv ninh mbuo a'hneiv taux mv dauh mienh nyei siang-maengc. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mv dauh mienh maaih baengc, maaih nzauh, maaih kuonx naanc, maaih kouv naanc, mv baac ih zanc mv dauh mienh duqv suiv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Ih zanc yie mbuo daaih naaiv gapv zunv naaic, yie mbuo daaih taux a'hneiv taux ninh nyei siang-maengc, yaac bun mbuo jangx taux ninh nyei loz-maengc jiex daaih hnangv nor zoux zingh ginx. Hnangv nor hnangv. Ninh mbuo Janx nyei zoux ninh mbuo nyei fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih Singx Lingh dorh mbuo, mbuo daic naaic mbuo daic duqv hnyouv nqaai nyei. Mbuo yaac horpc zuqc maaih baengh orn nyei guei seix weic zuqc mbuo suiv mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, weic naaiv mbuo buatc camv nyei ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix naaic, ninh mbuo mv zeiz bungx sing bungx qiex nyiemv. O, yietc liuz mv buatc. Ziangh seix ziouc haaix nyungc longx yie zuqc zoux mi'aqv oc. Nzuonx seix ziouc naaic maaih zoux haaix zoux, zoux haaix nyungc aqv. Mv baac nqa'haav hingv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh aengx yietc liuz yiem wuov tin-dorngh naaic suiv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx hnangv. Mbuo mv zuqc gorngv nzauh hnangv, maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh nzauh. Mv baac weic zuqc mbuo jangx taux dauh mienh nyei, maaih ziangh hoc mbuo wuom-mueic cuotv nyei, weic zuqc Yesu ganh yaac hnangv nor jangx taux ninh nyei doic wuom-mueic cuotv nyei. Jienv nyei bun mbuo, se gorngv oc mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo haih maaih baengh orn nyei guei seix, mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc wuov dauh mienh Si^me^on naaiv, weic zuqc ninh ei Ging-Sou njaaux nyei mienh, weic zuqc ninh ei jienv Ging-Sou zoux yiem ninh nyei maengc oc, ninh ziouc haih gorngv ninh daic baengh orn nyei daic fai hnyouv daic hnyouv nqaai aqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Si^me^on ei jienv Ziouv njaaux nyei waac zoux. Ging-Sou ninh gorngv ninh zoux kuv mienh gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Ninh zoux kuv mienh gan longx Tin-Hungh leiz oc. Lugaa Sou 2 zaang 25 yiemc. Mv daan naaiv ninh gorngv Singx Lingh bun ninh hiuv duqv ninh zuov taux duqv buatc Ziouv laengz bun ninh daaih wuov dauh Giduc cingx daaih daic. I diuc jauv mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv da'yietv oc ninh benx kuv mienh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv ninh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv, Yie laengz jienv gorngv meih mv gaengh daic, yie oix bun meih buatc Yesu Giduc. Ninh gengh sienx naaic oc. Lugaa Sou 2 zaang 26 yiemc, ninh gengh duqv buatc liuz ninh gorngv, Yie daic hnyouv nqaai aqv. Yie baengh orn guei seix aqv. Naaiv jienv nyei Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, ninh gorngv, Oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx bungx ndortv yie mbuo njaaux nyei zien leiz, maiv gunv yie mbuo zunh nyei waac fai fiev nyei fienx njaaux meih mbuo. 2 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 15 yiemc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo haih daic oc, baengh orn nyei guei seix haih daic duqv hnyouv nqaai se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, benx kuv mienh, benx gan longx Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh. Mbuo mv maaih regret, mv maaih haaix nyungc hnamv nzuonx, mv maaih haaix nyungc feix duqv nyei maengc nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh ziangh nyei waac naaic, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh naaic, mv maaih haaix dauh gorngv feix duqv. Mbuo mv gaengh buangh njiec haaix dauh mienh dongh ninh gengh gan longx Tin-Hungh mienh, ninh daic ninh gorngv, Feix duqv yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, feix duqv yie mv ei Tin-Hungh. Mouz laanh mienh feix duqv yie gauh gan longx Tin-Hungh, gauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux hnangv, feix duqv yie nzuonx mingh haih zoux weic Tin-Hungh hnangv. Mv maaih jiex haaix dauh gorngv yie haih korv-fiqv nyei maengc weic zuqc yie ziangh weic Tin-Hungh. Yie korv-fiqv nyei maengc weic zuqc yie zoux kuv sic nyei jauv, weic zuqc yie gan longx Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh gorngv jiex hnangv nor. Mouz laanh mienh yie buatc naaic ninh hnangv nor. Ninh mbuo gorngv taux naaiv ninh benx kuv mienh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv ninh gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Maaih ziex dauh mienh yie buangh zuqc ninh gorngv ninh mbuo daic ninh mbuo hnyouv mv nqaai, feix duqv ninh mbuo nzuonx mingh haih yienc deix zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei sic. Mv gunv zoux die mienh fai ni, zoux maa mienh fai ni, zoux fu'jueiv mienh fai ni, feix duqv ninh mbuo haih yienc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc, mv baac mingh wuov douc mbuo haih yienc daaih zoux jienv mingh nyei, dongh mbuo ziangh nyei ziangh hoc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo laanh laanh mienh oix zuqc daic hnyouv nqaai. Mbuo zuqc daic hnyouv nqaai oc. Se gorngv mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc goux longx kaux duqv wuonv, kaux duqv wuonv nyei zien doz, dongh mienh doix mienh njaaux jiex nyei zien doz. Hnangv naaic ninh daaih longc zien leiz kuinx mienh yaac haih biux mengh bun ngaengc waac zien doz nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo yietc nyungc jienv nyei mbuo nyei maengc naaic gorngv mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei zien doz yiem mbuo nyei maengc. Bun mienh naaiv naaic yie gorngv eix leiz nor, meih nzuonx seix naaic mienh mv zuqc ga'baeqc taux meih maengc nyei. Eix leiz hnangv nor, mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai nyei maengc naaic, mbuo zuqc ei jienv zien doz ziangh yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo nzuonx seix naaic mienh mv ga'baeqc taux mbuo nyei maengc mbuox taux zuangx mienh. Maaih camv nyei oc, mbuo hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo mv zeiz hnangv nor, mv baac nzuonx seix naaic mienh ga'baeqc taux deix, dongh hiuv duqv mbuo nyei mienh zueiz jienv mv gorngv waac mv baac ninh mbuo buatc taux naaic mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai mienh naaic, dongh mienh gorngv taux mbuo nyei maengc naaic gengh zien doix jienv mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv zeiz gorngv mienh goiv ga'baeqc taux mbuo nyei maengc. Gorngv mv dauh naaiv benx kuv mienh, mv dauh naaiv benx gan longx Tin-Hungh mienh, mv dauh naaiv maaih Singx Lingh dorh mienh, mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei maengc naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo hiuv duqv ninh nyei maengc naaic mv gan longx Tin-Hungh, mv zeiz zoux kuv sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo duqv Ziouv nyei waac njaaux mbuo, duqv Singx Lingh dorh mbuo, mbuo zuqc gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh waac. Ging-Sou ninh gorngv, njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, Tin-Hungh waac njaaux nyungc-nyungc mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv mbuox jiex meih mbuo. Singx Lingh nyei gong naaic hnangv nor zoux oc, njaaux mbuo nyungc-nyungc bun mbuo haih jangx duqv mbuo zoux nyei. Mbuo zuqc ginv benx ei Ging-Sou njaaux nyei mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo ei Ging-Sou, mbuo nzuonx seix mbuo mangc gaax maaih haaix dauh mbuo buatc jiex gorngv, yie haiz korv-fiqv haic nyei maengc, yie gengh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yie mv gaengh haiz jiex oc. Yie sienx gorngv mbuo yaac mv gaengh haiz jiex. Mv maaih jiex haaix dauh mienh mbuo haiz jiex gorngv, yie gengh ei jienv Tin-Hungh waac, yie haiz korv-fiqv nyei maengc. Mv haiz jiex hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, ninh mbuo gengh haih daic, fai gorngv haih baengh orn nyei guei seix, haih daic duqv hnyouv nqaai. Yie sienx gorngv hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh zuqc sic weic zuqc mbuo mv ei Tin-Hungh waac. Maaih deix naaic mbuo buangh zuqc faix-fiuv sic, wuon-baengc ziex nyungc nyei zeix nyei lorqc. Mv baac maaih camv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv nzuonx naaic weic zuqc mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux liuz hoic zuqc mbuo ganh maengc, hoic zuqc mbuo hmuangv doic maengc liuz, mbuo hnamv nzuonx oc, daic haiz hnyouv nqaai aqv. Feix duqv, feix duqv mv baac mbuo mv haih yienc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh jiex daaih mbuo mv haih yienc, mv baac mingh wuov douh mbuo haih yienc nyei oc, weic zuqc se gorngv mbuo gengh nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc. Maaih eix leiz gorngv a'hnoi mbuo zoux nyei haaix nyungc baac oc, se gorngv ih hnoi mbuo gengh goiv hnyouv guangc zuiz oc, Tin-Hungh haih fioux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc zungv zaih bun ninh oc, ninh ding jienv ninh aav lamh qiex dangx aqv, ninh corc gorngv, Ziouv aah, tov meih jangx yie oc. Tin-Hungh gorngv, Dongh naaic oc, dongh ih hnoi aqv, meih duqv caux yie yiem wuov baengh orn nyei dorngx tin-dorngh. So mv zaih bun mbuo, zorqv mbuo maaih qiex ziangh hoc, mv baac zorqv qiex dangx nor zaih mi'aqv oc. Da'faam nyungc, zoux haaix nyungc oc, mv dauh mienh Si^me^on oc, ninh daic hnyouv nqaai fai baengh orn nyei guei seix. Da'faam nyungc oc, weic zuqc ninh ei Ziouv nyei eix nyei mienh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih ei ziex nyungc nyei oc. Yiem mbuo maengc naaic maaih ziex nyungc mbuo ei nyei. Mv baac mv dauh mienh lengc jeiv nyei, mv dauh mienh Si^me^on nor, ninh mbenc jienv ninh nyei hnyouv zuov jienv Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv mv dauh mienh naaiv ninh yiem zaangc Tin-Hungh biauv oc, ninh zuov jienv ninh gox aqv. Tin-Hungh laengz jienv bun ninh gorngv, Meih mv gaengh daic, meih oix duqv buatc Yesu Giduc. Ninh gox ninh gengh zuov jienv oc, liuz ninh gengh sienx Tin-Hungh nyei waac. Liuz weic zuqc haaix nyungc oc, naaiv Lugaa Sou bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh zuov jienv Yesu bun cing gorngv ninh maaih sienx fim. Nzunc baav Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo yiem Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo gorngv heuc mbuo liuc leiz ziangh mbuo maengc, Tin-Hungh ninh mingh mbenc dorngx daaih dorh mbuo nzuonx. Ninh yiem haaix mbuo duqv caux ninh yiem wuov yietc liuz. Mbuo zuov mv duqv oc, mbuo mv maaih sienx fim oc, mbuo mv kaux ninh, mbuo mv zuov jienv gorngv ninh nzuonx daaih dorh mbuo, mbuo mv liuc leiz mbuo nyei maengc. Ninh zuov jienv Yesu oc, ninh maaih sienx fim, ninh ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh gorngv nor mbuox liuz ninh, ninh hiuv duqv ninh gengh ei jienv oc. Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh ganh yaac zoux nyungc zeiv bun Zaangc Diex oc. Bun mbuo mangc taux gorngv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Yesu ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv naaic ei Ziouv nyei za'eix naaic hnangv nor. Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh mv zeiz ei ninh ganh nyei eix. Ninh ei Zaangc Diex nyei eix, dongh paaiv ninh njiec daaih njoux zuiz-mienh nyei eix. Ninh ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux, ninh nyiemc ninh ganh zoux faix, ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Wuov muonz ndaangc ninh zuqc mienh zorqv ninh, se gorngv, Ziouv aah, se gorngv haih nor, bun mv deix jiex mingh, mv zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz, mv baac mv zeiz ei nyei eix, ei meih nyei za'eix. Mbuo mangc taux Si^me^on ei Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo mangc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh ei Zaangc Diex nyei za'eix. Baulo ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, Baulo ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Tidatc Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv heuc mbuo zuov jienv Tin-Hungh. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Tin-Hungh nyei za'eix naaic buatc cing yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux aqv. Sienx liuz Tin-Hungh naaic gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh zuqc haaix nor zoux naaic mv zuqc cai taux. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo zuqc haaix nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoqc Ging-Sou liuz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tin-Hungh nyei eix naaic yiem ninh nyei waac. Mbuo mv ei ninh nyei waac, mbuo mv hoqc ninh nyei waac naaic, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor. Weic naaiv camv nyei oc, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo mv ei Tin-Hungh za'eix. Yie loc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo haaix zanc maaih sic yiem mbuo nyei maengc oc, Mv gunv yiem jaa fai ni yiem haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaic, da'yietv mbuo zaah mangc gaax, yie zoux nyei naaic doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Se gorngv yie zoux nyei doix-diuc Tin-Hungh waac nyei, yie mv zoux dorngc Tin-Hungh waac nor, mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc buangh zuqc naaiv. Deix baav mienv ging borqc fai? Deix baav mienh ging borqc fai? Mbuo mangc taux mengh cing nyei mbuo, mbuo mangc taux oc. Se gorngv mbuo yiem mangc taux mbuo hiuv duqv deix baav yie zuangx naaiv yie siou dongh naaiv fai? Maaih camv nyei mbuo zuangx liuz lauh gorx mbuo se duqv siou fai? Mbuo zuqc mangc taux naaic nyei ziex nyungc nyei oc. Oix hiuv duqv Tin-Hungh za'eix naaic, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh waac. Mbuo haih gorngv oc, yie daic naaic hnyouv nqaai fai gorngv baengh orn nyei guei seix, se gorngv oc mbuo naaic bun Singx Lingh dorh mbuo, mv daan hnangv oc, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh za'eix oc, yiem Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor nor se gorngv mbuo zuqc zoux yietc mouh yietc setv Tin-Hungh nyei waac nyei hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yiem mbuo nyei mv guen mv goux, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor gorngv heuc mbuo hnangv nor ziangh. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv haaix nyungc baac, mbuo ginv oc, mbuo zuqc ginv yiem mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc sic yiem mbuo oix zuqc ginv nyei oc. Ging-Sou gorngv taux nzengc. Se gorngv mbuo qiemx zuqc ginv haaix nyungc dongh mbuo hiuv duqv oc, hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, mbuo koi Ging-Sou daaih mangc. Maaih Ging-Sou nyei waac nzunc baav yietc mouh setv gorngv jienv nyei. Nzunc baav naaic yietc mouh mv zeiz yietc mouh setv, mv baac maaih ninh nyei eix leiz fai ninh nyei principle njaaux taux mbuo. Nyungc-nyungc oc, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo ginv, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih nzengc. Mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor longc mbuo zinh nyaanh, mbuo zuqc zoux haaix nyungc gong, mbuo zuqc hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mingh haaix. Ging-Sou naaic norm-norm dorngx ninh maaih gorngv nzengc mbuox mbuo nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo ginv ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo nyei maengc gengh sung nyei. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv mbuo daic hnyouv nqaai nyei. Mbuo daic naaic hnyouv nqaai weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh za'eix ziangh, ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux. Da'feix nyungc oc, yie sienx gorngv mv dauh mienh naaiv, Si^me^on naaiv, ninh daic hnyouv nqaai fai gorngv ninh baengh orn nyei guei seix weic zuqc ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en yiem ninh nyei maengc fai gorngv duqv zipv Yesu yiem ninh nyei maengc. Mbuo naaic mv hiuv duqv hnangv haaix nor, mv baac jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, yie mbuo mangc norm fangx. Maaih dauh mienh nor ninh zoux fangx daaih lorqc, mv baac ninh nzorng daaih Tin-Hungh nyei mienh. Zinh ndaangc naaic ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc. Mv baac ninh maa naaic maaih cancer, maaih มะเร็ง oc, maaih cancer daaih liuz daic aqv. Liuz ninh maaih ninh nduqc dauh maa hnangv, ninh tov Tin-Hungh zorc ninh nyei maa. Mv baac ninh maa fiev fienx mbuox ninh gorngv mv dungx qiex jiez Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih ninh za'eix nyei, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, heuc ninh hlo daaih, oix zuqc maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Ninh maa hnangv nor fiev fienx bun ninh oc. Mv baac ninh tov Tin-Hungh, mv baac liuz zoux gorn ninh maa daic mingh. Yiem naaic daaih ninh hnyouv ngaengc, hnyouv im taux Tin-Hungh, haaix nyungc ninh zoux baac doix-dekc taux Tin-Hungh. Liuz maaih ninh zoux gorn nqa'haav ninh benx fin-saeng njaaux sou. Maaih horqc saeng daaih taux ninh, haaix dauh horqc saeng sienx Tin-Hungh mienh ninh gengh mangc mv jiex mangc piex, gorngv taux sienx mv dauh Tin-Hungh weic zuqc ninh mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic mv haih hnangv nor bun ninh maa hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nqa'haav oc, gorngv mingh gorngv daaih mv dauh horqc saeng bun cing gorngv Tin-Hungh nyei jauv liuz, bun ninh gorngv mingh gorngv daaih yietc zungv horqc saeng camv gorx hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh gorngv jienv bun mbuo mangc cing buatc zeix daaih ga'naaiv hiuv duqv, buatc nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo mangc taux zaangc nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei hnyouv lorqc, mbuo hiuv duqv dorngc, hiuv duqv zuqc, hiuv duqv maaih nyungc oix zuqc zaangc nyei, hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Gorngv mingh gorngv daaih naaic zoux gorn setv mueiz aqv oc. Liuz setv mueiz ninh jiex jauv oc, jiex jauv cie zong zuqc ninh. Ninh gorngv hnangv jienv mingh lorz Tin-Hungh nyei, liuz jiex jauv mv gaengh taux mingh lorz dorngx hnangv, cie zong zuqc ninh daic mi'aqv. Zong zuqc ninh aav lamh daic haaix qiex dangx nziaamv faaux jienv ninh nzuih cuotv oc. Liuz doix jienv norm ziangh hoc maaih dauh zunh doz mienh cie dingh jienv douh-singv mv haih mingh, cuotv daaih buatc ninh hnangv nor. Liuz wuov dauh mienh naaic gaax ninh, meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Meih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih fai? Tin-Hungh njoux meih fai? Tin-Hungh, meih haih zipv Tin-Hungh nyei? Naaic gaax ninh zipv Tin-Hungh fai oc? Naaic gaax ninh hiuv duqv Tin-Hungh fai? Hiuv duqv ninh zoux zuiz-mienh nyei fai? Naaic gaax meih gengh zipv Tin-Hungh fai? Ninh gorngv ninh zipv oc. Ninh gengh zipv Tin-Hungh nor, gorngv baac mv zoux qiex hnangv, qiex zanc naaic dangx mi'aqv oc. Liuz mv baac buatc ninh maaih baengh orn nyei, ninh hnangv nor gorngv baac liuz hnangv buatc ninh maaih baengh orn nyei. Ninh weic zuqc ninh duqv zipv Tin-Hungh zoux ninh Njoux Ziouv, weic zuqc ndaangc naaic ninh hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh ngaengc Tin-Hungh daaih, ninh nyei maengc gengh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Yiem ninh nyei hmuangv doic yaac maaih sic, yiem ninh nyei njaaux sou dorngx maaih sic, yiem ninh ganh buonv-deic maengc maaih sic, ninh gengh mv maaih yietc baengh orn. Mv baac dongh ninh qiex dangx nyei ziangh hoc, nziaamv faaux jienv mingh, ninh nzuih zungv mv haih gorngv, haih gorngv aeqv nor wuov joux waac hnangv. Mv baac buatc ninh hmien maaih baengh orn, ninh gorngv baac hnangv zoux guei seix mi'aqv. Si^me^on ninh gorngv oc, ninh daic hnyouv nqaai fai baengh orn nyei guei seix, weic zuqc ninh ganh nyei m'zing duqv buatc liuz njoux en. Maaih leiz gorngv ninh ganh duqv buatc liuz Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc oc, yie naaic gaax, mbuo duqv buatc haaix nyungc liuz mbuo cingx daaih haih gorngv gorngv mbuo baengh orn nyei guei seix. Mbuo duqv buatc liuz haaix nyungc oc, fai duqv zipv liuz haaix nyungc, mbuo cingx daaih gorngv yie baengh orn nyei guei seix fai yie daic hnyouv nqaai. Yie sienx gorngv mbuo baamh mienh naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mouz laanh mienh oc, mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh njoux en, duqv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo haih gorngv yiem mbuo maengc mbuo daic hnyouv nqaai nyei. Camv nyei lorqc, ziex nyungc jiex daaih mbuo feix duqv mbuo haih yienc nyei, mbuo mv haih, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo haih gorngv oc, mbuo haih hnyouv nqaai nyei se gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Njoux en naaic yiem Yesu Giduc hnangv, mv maaih yiem ganh norm dorngx. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Maaih ziex nyungc zienh, ziex nyungc zaangc nyei zienh. Nyungc-nyungc zienh naaic ninh mbuo jiex dongh zaangc nyei mienh. Ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic mv gunv zaangc haaix nyungc zienh, mv baac nyungc zienh naaic jiex gorngv ninh mbuo liuz ninh mbuo oix zoux horpc nyungc zienh, mv baac mv hiuv duqv maaih nyungc zienh korv-lienh ninh mbuo. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh, ninh korv-lienh haic baamh mienh, ninh bun ninh nyei Dorn njiec daaih njoux mbuo weic ninh hnamv lungh ndiev mienh, ninh nyei bun ninh nyei ndoqc Dorn. Nduqc dauh dongh zien Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh hnangv. Nyungc-nyungc mienh zaangc nyei mienh naaic ninh mbuo zoux daaih horpc ninh mbuo mv dauh zienh, mv baac mv dauh zienh naaiv zanc-zanc a'hneiv ninh mbuo, mbuo zanc-zanc gamh nziex jienv hnangv, mv maaih jiu tong. Weic naaiv ninh gorngv cuotv liuz Yesu mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc longx nyei lorqc, zorngv sienx longx zeiz lorqc, meih sienx nyei naaiv baamh gen, mv baac mbuo naaic taux naaic mv zeiz naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, naaic taux naaic dongh yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc, dongh meih qiex dangx nyei ziangh hoc naaic, meih mingh haaix jienv jiex bun meih taux naaiv oc. Meih mingh tin-dorngh fai meih mingh deic nyuoqc naaic, yiem meih maaih qiex ziangh hoc meih ginv. Se gorngv meih ginv gan Yesu oc, meih mingh tin-dorngh. Ginv gan Yesu, daaih mingh deic nyuoqc. I norm dorngx hnangv, mv maaih ganh norm dorngx. Weic zuqc Yesu ganh gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh taux zaangc Diex wuov. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu jauv. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc sienx Yesu. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc gan Yesu. Se gorngv mbuo sienx Yesu, gan Yesu, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo mouz laanh mienh mbuo haih daic hnyouv nqaai, haih baengh orn nyei guei seix yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi nor, yie oix naaic gaax mbuo, mbuo duqv zipv liuz mv nyungc njoux en nor fai oc? Mbuo za'gengh duqv zipv liuz njoux en nor fai? Se gorngv mbuo za'gengh duqv zipv liuz mv nyungc njoux en nor, hnangv Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu ziouc duqv njoux aqv. Mv zeiz gorngv mbuo ganh gorngv liuz deix waac nyei, gorngv liuz deix waac naaiv mv gaux oc. Gorngv liuz deix waac naaiv longc nzuih gorngv zeiz nyei. Oix zuqc longc nzuih gorngv, mv baac zuqc longc hnyouv sienx gorngv Yesu gengh doz benx dauh baamh mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh daaih lorz Yesu oix zuqc sienx gorngv Yesu gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Weic naaiv jienv nyei oc, duqv zipv liuz Tin-Hungh, mbuo haih gorngv gorngv mbuo daic hnyouv nqaai. Weic mbuo duqv buatc, duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo haih gorngv oc. Weic naaiv mouz laanh mienh mbuo buatc taux zorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo daic naaic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh yietc liuz nyei dorngx. Mbuo mv lauh mbuo haih duqv caux ninh mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx. Mbuo haiz hnyouv nqaai nyei, mbuo a'hneiv nyei, weic zuqc ninh mbuo mingh ndaangc dorngx hnangv. Weic naaiv yie gorngv taux setv mueiz waac oc. Si^me^on wuov dauh mienh naaiv oc, ninh mbuox maaih eix leiz gorngv Ziouv haiz. Ninh mbuox naaic, Si^me^on naaic gorngv Ziouv haiz naaic nyei, ninh gorngv aqv, ninh nyei maengc naaic benx fangx oc, benx fangx nuqv taux fai gorngv benx nyungc zeiv bun taux mbuo gorngv mbuo zuov jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv bun fangx zuov jienv hnangv, mv baac bun fangx gorngv mbuo naaic ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Mbuo naaic mouz laanh mienh mbuo haih maaih baengh orn nyei guei seix, mv gunv mbuo butv haaix nyungc baengc baac. Butv haaix nyungc baengc, yie maaih dauh doic nor, ih zanc nor hoc ninh butv jienv baengc gengh hniev haic. Corc mbuo buatc nor, ninh gorngv waac mv nangc mbui benx aqv. Zinh ndaangc ninh nongx nyei, yie maaih haaix nyungc zorc fai haaix nyungc nor, yie mv hiuv duqv yie naaic taux ninh, ninh nyei za'eix oc, ninh zinh ndaangc ninh maaih huox zorc ga'naaiv nyei huox, paih haaix nyungc waaic baac yie naaic taux ninh. Liuz ninh gorngv taux mbuox yie, ninh gorngv taux gorngv jienv nyei bun taux ninh njaaux yie ziex nyungc nyei. Nyei wuom zinh ndaangc mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc, mv haih dorh ninh njaaux yie hnangv nor zoux. Liuz wuov nzunc ninh gorngv mbuox oc, ih zanc naaiv ninh nyei qiex janx gorngv mbuox ninh, meih ziangh hnoi funx hnoi oc, mbuo mienh waac gorngv ziangh hnoi funx hnoi hnangv. Liuz nor ninh mv hiuv duqv gorngv haaix zanc nzuonx seix. Liuz ninh qiex naaic, nyic hnoi wuov yie buangh zuqc ninh Tuesday, ninh gorngv waac zungv nangc mbui benx aqv. Ninh gorngv ninh mbenc ziangx nzengc, sou nyei jauv ninh zoux ziangx nzengc, ninh biauv ninh liuc leiz ziangx nzengc, ninh gingx la'haaix ninh zoux ziangx nzengc, hiuv duqv ninh auv ganh yiem hnangv, mv haih zoux deix oc. Ninh lorz contract daaih ninh zorc ziangx ninh biauv nyei auv, bun ninh auv yiem zoux ziex nyungc zoux ziangx nzengc. Ninh haaix nyungc sou ninh zoux ziangx nzengc, ninh gorngv ninh mbenc ziangx mi'aqv. Ninh zuov jienv Tin-Hungh dorh ninh nzuonx aqv. Mv baac ninh zoux chemotherapy naaic, weic zuqc ninh zoux naaic weic zuqc aengx longc deix qangx caux ninh auv hnangv, weic zuqc weic ninh auv hnangv, ninh ganh naaiv ninh mv zoux aqc duqv nyei. Ninh baengh orn nyei, ninh janx nyei waac gorngv ninh daic naaic ninh hnyouv nqaai nyei, weic zuqc ninh ziangh duqv gengh taux bouc nyei, ninh maengc hnangv nor. Yie buatc taux ninh oc, haaix zanc ninh buatc ninh oc, ndorm-ndorm nyei niouv cie faaux naaiv ninh taux ndaangc yie ndorm-ndorm oc. Ninh dingh jienv huaav jauv-hei, ninh yietv jiex naaiv yie buatc ninh, ninh caux jienv ninh auv. Muonz-muonz yie buatc taux ninh hnangv nor. Ninh nyei maengc naaic nuqv taux naaiv hnangv nor nyei, baengh orn nyei guei seix. Naaiv naaic mv zuqc gorngv meih mbuo gox fai maaih baengc oc. Se gorngv ih hnoi mbuo nzuonx mingh, se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo zoux auv mienh, mbuo nyei nqox nyei nqa'haav laai mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo zoux nqox mienh, mbuo auv nqa'haav laai hnoi mbuo hnangv nor ziangh caux ninh mbuo. Mv zeiz gorngv nzuonx seix mingh zoux wuov norm fangx bun mienh mangc hnangv, zeiz nyei. Ziangh seix gauh jienv jiex nzuonx seix zoux nyei sic aac. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic ninh gorngv taux mbuo mbuo hnangv nor. Si^me^on gorngv ninh daic hnyouv nqaai weic zuqc ninh ei Singx Lingh. Ninh daic hnyouv nqaai weic zuqc ninh duqv Ziouv laengz nyei ngaengc waac gorngv ninh duqv buatc Yesu fai ninh gorngv ninh duqv njoux en. Mv daan hnangv, ninh maaih suonc hnyouv zuov jienv. Ih hnoi Yesu heuc jienv mbuo, heuc mbuo mbenc jienv, mbungh jienv, zuov jienv Tin-Hungh. Zuov jienv Tin-Hungh aengx daaih dorh mbuo caux ninh liuz wuov tin-dorngh. Mbuo hnangv haaix nor mbenc jienv oc? Se gorngv Yesu daaih dorh mbuo nor, mbuo mv gaengh qiex dangx nyei ziouc nor, mbuo nyei sin goiv yienc caux ninh yiem. Mv baac se gorngv ninh mv gaengh daaih ziouc, mbuo qiex dangx wuov zanc oc, mbuo daic wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh oc. Qiex dangx wuov zanc lingh wuonh tin-dorngh, sin daaih zuqc biopv njiec ndau oc. Liuz wuov zanc hnoi, hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh oc, benx siang-sin goiv yienc daaih. Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv liuz duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yiem wuov tin-dorngh maaih njien-youh maaih orn-lorqc weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo corc hiuv duqv doic. Se gorngv yiem wuov tin-dorngh mbuo mv hiuv duqv doic, hnangv naaiv maaih orn-lorqc, hnangv naaiv maaih njien-youh. Weic naaiv yie zuonv duqv taux, weic zuqc zinh ndaangc yie maaih dauh youz faix nyei, ninh mv gaengh hiuv haaix nyungc oc, ninh nzuonx seix mi'aqv. Maaih dauh muoc nor faix nyei cuotv seix daaih hnangv, ninh mv gaengh hiuv duqv nyungc zungv mv buatc jiex oc. Liemh wangc haih gorngv cuotv seix yungz daaih hnangv ziouc nzuonx seix mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv dongh mv hiuv duqv waac deix naaic oc, ninh mbuo faix nzuonx seix daaih naaic, ninh mbuo mv haih daaih lorz mbuo, mv baac mbuo haih mingh lorz ninh mbuo nyei. So yie mangc mv duqv duqv buangh ninh mbuo, duqv hiuv duqv taux ninh mbuo. Maaih ziex dauh dongh ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei deix, mbuo mangc mv duqv duqv buangh ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong. Mv baac gauh jienv jiu mbuo mangc mv duqv buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc hmien doix hmien oc, duqv buatc ninh nyei njang-laangc. Si^me^on oc, ninh ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh duqv buatc Yesu Giduc, duqv zipv liuz Yesu oc yiem ninh hnyouv, liuz ninh haih gorngv ninh daic hnyouv nqaai. Yie sienx gorngv haaix dauh sienx Yesu oc, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv taux oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, haaix dauh sienx liuz Yesu nyei mienh, mv gunv mbuo weic haaix nyungc daic, maaih haaix nyungc daic, yie sienx gorngv mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai. Mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux cingx daaih daic hnyouv nqaai nyei mienh. Mbuo nyei maengc mbuo gorngv mbuo daic duqv hnyouv nqaai lorqc, mbuo daic duqv, mbuo baengh orn orn-lorqc daic lorqc. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu daaih zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc, liuz mbuo guangc mbuo nyei loz-maengc liuz ziangh weic Yesu. Yiem naaic mingh wuov douc oc, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz, guangc mbuo zoux orqv nyei sic, gan longx Tin-Hungh. Mbuo duqv njoux nyei mienh hnangv nor naaiv za'gengh maaih baengh orn yiem hnyouv. Mv gunv ga'nyiec maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh maaih baengh orn nyei, baengh orn dongh mienh mv bieqc hnyouv nyei baengh orn. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 8 yiemc ninh gorngv, duqv njoux nyei mienh za'gengh maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo guei seix ziouc ninh gorngv, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm baamh gen mingh caux Ziouv yiem. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv oc, Janx nyei waac naaic gorngv daaih gauh nzueic jiex naaic. Janx nyei waac ninh gorngv taux gorngv, mbuo naaic absent from the body is to be present with the Lord. Qiex dangx wuov zanc hnangv duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv oc, naaic gengh maaih orn-lorqc gorx. Gengh yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc kouv, maaih ziex nyungc lengc jeiv dongh maaih baengc nyei mienh oc. Maaih baengc nyei mienh corc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo mangc mv duqv taux Tin-Hungh yiem. Yiem tin-dorngh naaic mv zuqc mun, mv zuqc kouv naaic, gengh njien-youh nyei dorngx. Naaiv naaic Yesu hnangv nor gorngv oc, ninh laengz jienv mingh liuc leiz ziangx dorngx nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo naaic hnangv haaix nor, mbuo nor ziangh mbuo nyei maengc? Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh naaic mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Yietc hnoi maaih hnoi oc, liuz njang hnoi sic mbuo mv hiuv duqv, mbuo zuqc ziangh buangv, ziangh dongh mv bun maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv nzuonx nyei dorngx. Ziangh mv bun gorngv feix duqv nyei dorngx nyei, feix duqv yie hnangv nor gorngv dangh, feix duqv yie hnangv nor zoux dangh, feix duqv yie hnangv nor yienc dangh, feix duqv yie hnangv nor mbuox dangh. Haaix nyungc meih maaih naaic mv duqv ziangh feix duqv nyei maengc. Gorngv taux naaiv oc, jiex gorngv mbuox mbuo, yie maaih deix waac lengc jeiv gorngv mbuox taux nyei die. Deix baav mbuo mv hiuv duqv oc, njang hnoi nyei die ninh ziangh duqv, njang hnoi laengz zingh Tin-Hungh, da'yietv yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Njang hnoi ninh ziangh duqv 65 hnyangx njang hnoi. Liuz mv daan hnangv yaac benx lauh taux ninh duqv, janx nyei waac retire taux ninh yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh dingh gong ziangh hoc aqv. Weic zuqc ninh gox maaih ziex nyungc zoux, yie mbuo oix ninh longc ninh nyei maengc daaih siou jaaix ga'naaiv weic tin-dorngh nyei zeiz nongx lorqc, tengx janx jamv miev, bun janx nyei huox haaix longx nyei. Mv baac longc deix ninh nyei maengc weic Tin-Hungh, mbuo buatc ninh zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei. Mv baac liuz yie dorh deix nyei youz nyei waac, dorh taux deix nyei muoc nyei waac daaih gorngv mbuox taux ninh, yaac gorngv mbuox taux mbuo jiu-baang mienh. Da'yietv yie laengz zingh mbuo jiu-baang, mbuo maaih deix mv hiuv duqv taux, mv baac ih hnoi oc mbuo ziangx nor mbuo mv duqv gaengh huaang nzuonx oc. Caux jienv yie mbuo mingh laengz zingh yiem ga'ndiev, janx nyei pastor caux jienv yie mbuo yiem ga'ndiev oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun ninh cuotv seix daaih weic Tin-Hungh nyei en oc, weic zuqc mbuo cuotv seix nzuonx seix Tin-Hungh bun. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, mv daan hnangv bun ninh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih haih zoux gong, yaac haih maaih qaqv zoux duqv taux ih zanc. Liuz mv daan hnangv yie mbuo zoux nyei, hnangv yie gorngv nyei muoc yiem go, nyei youz yiem go, ninh mbuo gengh maaih hnyouv gorx, ninh mbuo oix nzuonx gorx, mv baac mbuo hiuv duqv nyei ninh mbuo zoux haengh douh gong yaac yiem ndiev go ziqc lungh ziqc koiv, ninh mbuo mv haih nzuonx daaih. Liuz ninh mbuo jaa jienv deix waac mbuox yie daaih mbuox nyei die oc, ninh mbuo hnamv nyei die nyei. Mv baac gengh hnangv mbuo mienh gorngv nor, gengh longc hnyouv hnamv hnangv go daaih mv haih zoux haaix nyungc. Yie ganh yiem naaiv fatv nyei mv baac daaih mv haih zoux haaix nyungc oc. Liuz nor bangc kaux mbuo jiu-baang maaih ziex dauh, maaih ziex dauh mbuo zungv hiuv duqv oc. Liuz mbuo tengx jienv ziex nyungc. Naaiv mienh nor mbuo buatc nyei, yie mbuo oix zoux nyungc-nyungc daaih oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Liuz oix bun gorngv da'yietv yie mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh, yaac da'nyeic oix laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih die. Nzunc baav naaic mbuo mienh oc, yie caux nyei youz caux nyei muoc yie mbuo buatc taux, buatc caux taux naaiv hnangv nor yietc nyungc. Mbuo cuotv seix naaic yiem haaix buonc mienh naaic mbuo mv haih ginv oc, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo dongh haaix buonc mienh, haaix buonc mienh cuotv seix, haaix dauh zoux mbuo nyei die, haaix dauh zoux mbuo nyei dorn, haaix dauh zoux mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo mv haih ginv, mv baac Tin-Hungh ginv ziangx bun mbuo mi'aqv. Mv baac yie mbuo oix gorngv mbuox mbuo jiu-baang yaac gorngv mbuox nyei die oc, yie mbuo hiuv duqv nyei die naaic ninh mv duqv yunh nyei die. Yie mbuo gauh fatv mv duqv yunh nyei fu'jueiv. Mv baac nyei die naaic gengh benx dauh longx nyei die oc, benx kuv nyei die. Zinh ndaangc ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, ninh daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh, zoux nyei sic daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac yiem ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie mbuo gengh buatc ninh yienc camv ziex nyungc nyei. Yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, buatc ninh maaih hnyouv. Yietc nyungc naaic bun ninh daaih naaiv naaic bun ninh njaaux taux yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo gorngv taux nyei youz caux nyei muoc, yie mbuo buatc taux hnangv nor, bun nyei die haih daaih taux naaiv daaih bun ninh nyei dorn haih mbuox taux Tin-Hungh nyei waac ninh, bun cing gorngv ninh gengh nyiemc ninh ganh zoux faix nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv oc, nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaiv aqc nyei, bun mbuo domh mienh, bun fu'jueiv mbuox taux mbuo, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic, mouz laanh mienh haih hiuv duqv nyei. Liuz naaic yietc nyungc bun yie mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh mv daan gorngv benx nyiemc ganh zoux faix mienh, siev ninh nyei maengc weic ninh hmuangv doic, weic ninh fu'jueiv. Yie mbuo jangx duqv ziex nzunc yie mbuo mingh doqc sou oc. Nyei die zoux i norm gong daaih tengx yie mbuo doqc sou. Ninh mbuo ganh mv maaih nyanc siev duqv yie mbuo cie naaic, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mbuo niouv yie mbuo cie hiuv duqv nyei oc. Yie mbuo naaic zinh ndaangc korv-lienh nyei gorngv daaih, mv baac ninh mbuo daaih mv maaih dauh fu'jueiv aqv. Yietv doqc sou naaic, zuqc dorh mingh cingv doqc sou naaic, mv maaih cie, yie maaih norm cie. Taux stop sign naaic, yie haaix zanc haih la'kuqv taux naaiv stop sign zuqc caaiv jienv mbekc yaac zuqc caaiv jienv leng, mv baac naaic mv zeiz stick shift oc. Weic zuqc naaic cie haih daic nyei, zorqv meih caaiv jienv mbekc nor ninh daic mi'aqv, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Liuz kungx hnangv nor hnangv. Mv baac ninh mbuo siev jiez kang, jiez kang ninh mbuo ganh naaic mv maaih haaix nyungc, mv maaiz jiex haaix nyungc bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo siev jienv bun ninh fu'jueiv mingh doqc sou weic zuqc oc bun ninh fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz nor ih zanc naaic yie fu'jueiv daaih yie norm dorngx yiem, mv baac mv duqv yiem fatv, mv haih dorh daaih nzuonx gorngv waac, mv baac ninh mbuo oix juix jienv waac mbuox yie mbuo gorngv, da'yietv ninh mbuo hnamv nyei die nyei, mv haih nzuonx daaih. Da'nyeic ninh mbuo laengz zingh nyei die. Ninh mbuo gorngv en zingh, mbuo maaih ziex dauh fu'jueiv biux mengh ziex nyungc en zingh bun taux mbuo nyei domh mienh oc. Yie mbuo mv maaih haaix dauh haih bun haaix nyungc. Ga'mienh ganh maaih fu'jueiv daaih oc, liuz ga'mienh ga'mienh yiem, yie mbuo hmuangv doic mv haih caux ninh mbuo yiem oc. Mv baac yie mbuo nyei hmuangv doic nyei youz caux nyei muoc mbuox mbuo, oix yie mbuox taux nyei die gorngv, yie mbuo mv haih biux mengh haaix nyungc en zingh, mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox taux yie mbuo, ninh gorngv se gorngv haaix dauh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh zoux bun die a'hneiv. Yie mbuo nyei mauv se gorngv yie mbuo an gan jienv Tin-Hungh mingh, benx gorngv bun domh mienh a'hneiv, benx winh en zingh bun ninh mbuo baengh orn nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaic yie mbuo hnangv nor zoux biux mengh taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, hnangv yie gorngv jiex gorngv mbuox mbuo nor, mv haih ginv oc, gorngv zoux hnangv nor. Mv baac zorngv haih ginv nor, yie mbuo buo dauh fih hnangv nyei gorngv taux caux oc. Zorngv aengx haih ginv nor, yie mbuo aengx ginv ninh zoux yie mbuo nyei die. Hnangv yie gorngv nor, mbuo se gorngv mbuo zingx yie ganh yaac daaih zoux die mienh, yie mv dunh yunh oc. Maaih ziex nzunc yie zoux naaic, nyei fu'jueiv yaac daaih mv dunh yunh. Mv baac nyei die gengh benx kuv nyei die, zoux nyungc zeiv longx nyei die. Yie mbuo mv maaih ziouc gorngv benx oc laengz zingh nyei jauv mbuox ninh, gorngv taux yie mbuo hnamv nyei jauv. Mv baac yie mbuo oix ziangh yie mbuo nyei maengc biux mengh taux yie mbuo laengz zingh ninh, yie mbuo zieqv duqv nyei. Hnamv jienv gorngv yie mbuo ziangh nyei maengc aqv, bun cing ninh gorngv yie mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh, zieqv duqv gorngv ninh zoux nyei naaic jaaix bun yie mbuo nyei maengc. Janx nyei waac heuc invest wuov nyungc aqv. Dongh ninh siou jaaix yiem jauv. Hnangv yie gorngv, yie ganh faix yie jaax zuqc nyei die nyei i nzunc, mbuo gox baan naaic mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo mv haih caux mbuo nyei fu'jueiv jiu tong benx oc. Yie mbuo yaac mv longc gorngv gorngv nqemh mbuo mv haih caux jiu tong benx, weic zuqc mbuo mv haih longc ziangh hoc caux ninh mbuo, weic zuqc mbuo zoux gong kouv mingh ndeic lungh njang mingh zoux taux hmuangx. Mv baac yie jangx taux i nzunc dongh nyei die, dongh yie mv longx daaih ninh nyiex jienv mingh ndie-sai biauv oc. Liuz nyiex jienv taux ndie-sai biauv liuz, baqv baac ndie liuz dorh yie mingh mangc nangx. Ih zanc corc buatc taux daaih janx corc jangx taux ninh nyei zoux nyei sic. Yie mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac yie gorngv taux naaiv yaac oix mbuox taux mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oc, zorngv mbuo nyei die corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo maa corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc ziangh bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh hnamv nzuonx nyei dorngx. Zoux nyei sic bun da'yietv ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo, bun ninh mbuo baengh orn nyei guei seix, mv dungx hnamv nzuonx taux haaix nyungc. Nor bun ninh mbuo mv dungx gorngv, Ov, ninh mbuo feix duqv naaiv, feix duqv wuov. Mbuo mouz laanh mienh hnangv nor, mbuo maaih domh mienh nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Weic zuqc nzunc baav naaic mbuo mv hnangv nor nor, mbuo, ov, ninh mbuo nzuonx seix mbuo se hnamv nzuonx feix duqv naaiv. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, yie hnangv nor gorngv taux naaiv, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei. Gorngv nyei gorngv daaih naaic haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih domh mienh. Yie laengz zingh oc, mv daan hnangv, yaac bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv naaic bun benx ong-gux nyei zingh nyeic oc, bun ninh mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Liuz weic zuqc ninh mbuo dorng jaa daaih maaih yie mbuo, maaih yie mbuo nyei fu'jueiv daaih oc, yietc kang jiex kang liuz yie laengz zingh Tin-Hungh. Yaac oix mbuo yietc zungv caux jienv mbuo maaih ziex dauh zungv zoux jienv deix mi'aqv, zoux gorngv benx hnangv potluck mi'aqv. Liuz mbuo maaih deix mv hiuv duqv, maaih deix hiuv duqv, yie mbuo gorngv yie mbuo guaih zoux dien daaih caux jienv laengz zingh Tin-Hungh duqv mi'aqv. Liuz weic zuqc jangx taux nyei die en zingh, jangx taux ninh zoux gong kouv nyei retirement la'haaix, jangx taux Tin-Hungh bun ninh ziangh jienv zinh ndaangc ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh lorqc, duqv ziangh duqv ndongc naaiv nau nyei ong oc, yie mv buatc jiex. Nyei ong naaic lunx nyei, yie mv gaengh cuotv seix zungv daic mi'aqv oc, lunx gorx zungv daic mi'aqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun nyei fu'jueiv duqv buatc taux ninh mbuo ong, duqv caux ninh mbuo ong bueix, duqv caux ninh ong mbuo yiem, duqv caux ninh ong mbuo nziaauc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en-zingh. Yie laengz zingh Tin-Hungh da'yietv oc, yie mbuo mv maaih hmuangv doic yiem naaiv aqv. Nor cuotv liuz mbuo jiu-baang doic oc, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, jiex dorh nyei muoc caux nyei youz nyei waac gorngv liuz oc, ninh mbuo yiem go daaih, liuz yie mbuo bangc taux mbuo jiu-baang benx yie mbuo hmuangv doic. Yaac laengz zingh mbuo jiu-baang mienh oc, weic zuqc mbuo nyei hnamv, mbuo nyei en, bun taux yie mbuo oc, liuz tengx jienv hnangv nor jangx taux nyei die oc. Liuz hnangv yie gorngv hnangv lorqc, yie mv hiuv duqv nor gorngv, mv baac laengz zingh nyei hiuv duqv gorngv hnangv nor. Liuz yie mbuo naaiv lorqc gorngv mbuox nyei lorqc, mv baac lengc jeiv hnoi yie gorngv mbuox die, yie laengz zingh meih zoux nyei die, yie hnamv meih nyei oc. Nor yie oix bun meih hiuv duqv ndaangc naaiv hnangv nor, liuz bun meih hiuv duqv gorngv hnangv nor, liuz nor yie hneiv nyei. So, naaiv benx yie ganh nyei lengc jeiv waac mbuox taux nyei die, liuz yaac lengc jeiv waac mbuox taux mbuo jiu-baang oc. Mbuo maaih die mienh mbuo, you know, corc maaih die, mv maaih die deix mv benx hiuv maaih maa deix oc. Mbuo longc ziangh hoc, you know, mbuox meih maa, mbuo hnamv ninh mbuo, weic zuqc hiuv duqv gorngv oc, you know, mbuo naaic se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh mienh, mbuo domh mienh mbuo horpc zuqc hiuv duqv en-zingh nyei. Zeiz lorqc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv baac mbuo domh mienh gengh dorh mbuo daaih oc. Yie ganh dorh gu'nguaaz yie hiuv duqv nyei nyei. Yie zungv mv zuqc dorh benx lungh muonz zanc zinh nzunc yie gorngv mbuox mbuo nyei gu'nguaaz nyiemv yie deix zoux mv njormh daaih mv dongz heuc meih ganh mingh zoux ninh mbuo. Yie duqv ndongc haaix kouv zinh ndaangc nyei maa mbuo dorh yie mbuo naaic nzox ziex nyungc ga'naaiv duqv kouv. Mbuo gorngv yie gorngv naaic yie zanc-zanc hiuv duqv en-zingh nyei fai mv hiuv lorqc. Ziex nzunc naaic, you know, yie zoux nyei sic naaic mv bun cing yie hiuv duqv nyei domh mienh en-zingh. You know, mv hiuv duqv gorngv, you know, nyei maa mbuo en-zingh ndongc haaix longx bun nyei maengc. Laaic duqv gorngv mbuo ganh haih hlo daaih oc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo hnamv nzuonx daaih zinh ndaangc ninh mbuo zoux ndongc haaix kouv, lungh mv njang oc, taux hmuangx zoux uix mbuo. Liemh hnaangx zungv ganh mv maaih nyanc, liemh dorngx zungv maiv dorngx bueix, suiv jienv weic mbuo. Mbuo laengz zingh mbuo nyei domh mienh, mv baac gauh laengz zingh jiex naaic Tin-Hungh oc. Ninh zeix mbuo daaih, daaih hnangv ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun Yesu Giduc douz benx dauh baamh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh gau Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac laengz zingh dongh mbuo yiem mbuo ga'hlen nyei mienh, laengz zingh mbuo jiu-baang mienh oc.